Dysgu am beth i wneud mewn argyfwng, a'r disgyblion yma yn ysgol Dyffryn Conwy yn falch o'r cyfle. Fatha, os yw rhywbeth fel yma digwydd rhwng dysgo i ffrindiau, tu allan i'r ysgol wbath, mae jyst gwybod be i wneud yn helpu, rili. Fatha, jyst bach o help os yw rhywbeth fel yma digwydd. A thrwy adnoddau newydd gan elusen y groes goch Brydeinig, mae modd dysgu hyn i gyd drwy'r Gymraeg. Mae Miss di dangos i ni sut i wneud recovery position a sut i checio os ydyn nhw yn anadlu. A wedyn, yn y gwersi eraill, da ni wedi bod yn mynd ar y British Red Cross website a ateb cwestiynau a gwylio y slides a fideos. Da ni bod yn gwneud gwaith ar CPR a beth i wneud os mae rhywun yn cael hypothermia, stroke, os maen nhw'n di torri breich, heavily bleeding a lot o pethau fel yna. Gyda sgiliau cymorth cyntaf bellach ar y cwricwlwm addysg, mae modd dysgu yn yr ystafell ddosbarth neu defnyddio'r adnoddau ar-lein. Felly, dyn ni wedi creu adnodd newydd o'r enw First Aid Champions, sydd yn ddwyieithog. A'r syniad ydy bod o'n helpu athrawon a rhieni allan yna i roi sgiliau cymorth cyntaf i'w plant, fel bod nhw'n gallu ymdopi mewn unrhyw sefyllfa mewn argyfwng. Gwersi yn y dosbarth nawr allai arwain at achub bywyd rhywun rhywbryd yn y dyfodol.